Bienvenue dans Rêve lucide, l'émission qui vous embarque pour des voyages hypnotiques, poétiques et mystiques. Épisode 3. L'au-delà d'ici. Une goutte de pluie, extirpée d'un nuage déboussolé, tombe dans un lac. Le monde est renversé. Le lac devient océan. L'océan devient horizon. Quelle différence y a-t-il entre le macrocosme de l'ensemble des galaxies et le microcosme qui respire dans nos organismes singuliers ? Le 19 février ouvre la saison des poissons et nous pénétrons dans la dernière étape de l'incarnation. Nous avons tout vu, tout vécu. Nous avons traversé tous les voiles. Et c'est le temps du bilan. Si nos vies à chacun sont des histoires que l'on se raconte, elles sont chacune nécessaires comme un nom et un corps. Plongée dans l'eau, la goutte devient l'océan. Entre nous, les atomes s'aiment pour que je sente ton parfum et la douceur de ta peau. Notre séparation est une illusion. Tu seras toujours mon inconnu en moi. Ta douleur et ta joie sont miennes. Nous sommes issus de brisures d'étoiles. Nous ne sommes jamais déchus. Nous nous sommes transformés un instant comme ça. Je t'ai aimé et tu es parti. Rejoindre les poussières. Je te respire. Tu expires et je m'inspire de toi. Je ne te vois plus mais tu demeures chez toi. Chez toi, ce sont les bras de l'amour invisible qui existe dans toute l'interpénétration du vivant qui fera éclore
les fleurs au printemps. Avant la vie, il y a eu la mort. Après la vie, il y aura la mort. Neptune immense plante sa toile dans les profondeurs des océans et des rêves. Jésus, célèbre figure poisson, fils de la Vierge Marie, dont il est opposé complémentaire, est un homme qui n'est pas un homme. Amant de toute l'existence, du principe de vie, il nous apprend l'amour et la compassion. Il dit : je reviendrai au moment du chaos. Qu'est-ce que cela veut dire ? Faut-il croire à ce jour de chaos universel ? Peut-être. Moi, je ne sais pas. Et je ne souhaite pas faire de ma vie une salle d'attente. Les croyances homogènes ne sont pas des vérités. En tout cas, j'ai déjà vécu la fin du monde. Mon corps écartelé, mon cœur déchiqueté. Je reviendrai au moment du chaos. J'ai déjà cru mourir 1000 fois, car la nuit ne semblait jamais finir. Pourquoi demeurer dans un cauchemar ? J'ai crié. À genoux, mon âme, j'ai cherché l'oxygène. Je reviendrai au moment du chaos. Je me suis mise à chercher. Un jour, j'ai entendu un voisin jouer du piano avec maladresse et je l'ai aimé. J'ai plongé dans l'espace proposé et j'ai pu reprendre souffle. Baigné d'une torpeur exquise, celle du survivant. Les frontières se floutent. La matière est explosée en milliards de particules à l'apparence seulement d'une solidité. Il nous reste nos yeux. Mais que voit-il ? Et combien de fois suis-je morte pour renaître ? Les rêves nous racontent ce qu'il se passe au-delà des voiles. Où sont-ils mes rêves ? Vision. Plus je t'aime, plus je perds mon corps. Je perds ton visage, il bouge. Je cours, je ne peux plus bouger, je fonds. Je continue à voir, tu es apparu dans un nuage attrapé par une rafale de vent. Où suis-je ? Qui es-tu ? La porte de ma vie ouvre la porte de ma mort, qui ouvre la porte de ma vie et fait apparaître de nouveau celle de ma mort. C'est infini, je crois. Je deviens immense. Je marche sur la terre à la forme d'un ballon. Je dois marcher encore pour que tourne la terre. Je n'y peux rien. Ce sont mes pieds.
soudain, je suis dans l'eau. Fait-il jour et nuit dans les profondeurs de l'océan? Je pourrais chercher, mais je ne veux pas savoir. Je touche dans les profondeurs le sol. Seul, ma corde s'est rompue. Bras gisant fait résonner les cris de ses sœurs. Je me demande parfois si je suis seule au monde. Mais tu fais secouer mon cœur comme une alarme incendie. Je pleure et un feu s'allume. Si je suis seule au monde, me restera toujours toi. C'est ce que je crois dans mon corps. C'est ce que je sais. Des empreintes. Des empreintes. Dans mes yeux, il y a toi. Et dedans, il y a tes yeux. Et il y a tout l'univers qui est le tien, mais qui est aussi le mien. C'est pour ça que je t'aime. Je découvre mon cœur ivre grâce à toi. Je ne suis plus seule, car la solitude semble mirage. Je suis l'arbre qui existe sous le sol. Je te salue, corne, c'était ton nom. Et qui donne la main à tous les autres. Ah, regarde mes cheveux feuillus qui dansent avec le vent. Ma solitude n'est pas séparée de toi. C'est la solitude de la goutte. La goutte d'eau qui a absorbé la mer, puis qui a enfanté toutes les gouttes.
Henri Michaud. Repos dans le malheur. Le malheur, mon grand laboureur. Le malheur, assois-toi, repose-toi. Reposons-nous un peu, toi et moi. Repose. Tu me trouves, tu m'éprouves, tu me le prouves. Je suis ta ruine. Mon grand théâtre, mon havre, mon âtre, ma cave d'or, mon avenir, ma vraie mère, mon horizon. Dans ta lumière, dans ton ampleur, dans mon horreur, je m'abandonne. La ralentie, extrait. Laurelou, Laurelou, j'ai peur. Par moments, l'obscurité, par moments, les bruissements. Écoute, j'approche des rumeurs de la mort. Tu éteins toutes mes lampes. L'air est devenu tout vide, Laurelou. Mes mains, quelle fumée. Si tu savais. Plus de paquets, plus portée, plus pouvoir, plus rien, petite. Expérience, misère. Qu'il est fou, le porte-drapeau. Et il y a toujours le détroit à franchir. Mes jambes, si tu savais, quelle fumée. Mais j'ai sans cesse ton visage dans la carriole. Avec une doublure de canari, ils essayaient de me tromper. Mais moi, sans trêve, je disais « Corbeau, corbeau !» Ils se sont lassés. Écoute, je suis plus qu'à moitié dévorée, je suis trempée comme un égout. Pas d'année, dit grand-père. Pas d'année où je vis tant de mouches. Et il dit la vérité. Il l'a dit, sûrement. Riez, riez, petit sot. Jamais ne comprendrai que de sanglots il me faut pour chaque mot. Le vieux cygne n'arrive plus à garder son rang sur l'eau. Il ne lutte plus. Des apparences de lutte seulement. Non, oui, non, mais oui, je me plains. Même l'eau soupire en tombant. Je balbutie, je lappe la vase à présent. Tantôt l'esprit du mal, tantôt l'événement. J'écoutais l'ascenseur. Tu te souviens, Laurelou, tu n'arrivais jamais à l'heure. Forêt, forêt, étouffée.
toujours la glaciaire misère. Répit dans la cendre, à peine on se souvient. Entrer dans le noir avec toi, comme c'était douloureux. Ces hommes rient, ils rient, ils s'agitent. Au fond, ils ne dépassent pas un grand silence. Ils disent, là, ils sont toujours ici. Pas fagotés pour arriver. Ils parlent de Dieu, mais c'est avec leurs feuilles. Ils ont des plaintes, mais c'est le vent. Ils ont peur du désert. Autrefois, quand la terre était solide, je dansais, j'avais confiance. À présent, comment serait-ce possible ? On détache un grain de sable et toute la plage s'effondre, tu sais bien. Fatigué, on pèle du cerveau. Et on sait qu'on pèle, c'est le plus triste. Quand le malheur tire son fil, comme il découd. Poursuivez le nuage, attrapez-le, mais attrapez-le donc. Toute la ville paria, mais je ne peux l'attraper. Oh, je sais, j'aurais pu un dernier bond, mais je n'avais plus le goût. Perdu l'hémisphère, on n'est plus soutenu. On n'a plus le cœur à sauter. On ne trouve plus les gens où ils se mettent. On dit peut-être bien. On cherche seulement à ne pas froisser. Écoute, je suis l'ombre d'une ombre qui s'est enlisée. Dans tes doigts, un courant si léger, si rapide. Où est-il maintenant ? Où coulaient des étincelles ? Les autres ont des mains comme de la terre, comme un enterrement. Johanna, je ne puis y rester, je t'assure. J'ai une jambe de bois dans la tirelire à cause de toi. J'ai le cœur crailleux, les doigts morts à cause de toi. Petit cœur en balustrade, il fallait me tenir plus tôt. Tu m'as perdu ma solitude, tu m'as arraché le drap. Tu as mis en fleurs mes cicatrices. Elle a pris mon riz sur mes genoux, elle a craché sur mes mains. Mon lévrier a été mis dans un sac, on a pris la maison. Entendez-vous le bruit qu'elle fit quand, à la faveur de l'obscurité, ils l'emportèrent, me laissant dans le champ comme une borne. Et je souffris grand froid.
L'été dernier, Noémie est allée en Grèce. Elle nous raconte. Cap Ténéron. C'est l'extrême sud de la péninsule du Magne, la pointe située à la toute fin de la Grèce continentale. C'est l'endroit où la mer Méditerranée et la mer Ionienne se rencontrent. Il n'y a pas de sable. La roche depuis laquelle nous plongeons, sous l'eau, forme de petites caves sombres. L'eau est cristalline, la mer est calme et chaude, mais on ne se sent pas dans un lieu de vacances. Il y a quelque chose qui veille, comme une vieille inquiétude. J'observe le petit bras de mer où ma famille se baigne. On dirait une grande allée au milieu de la roche. Une pensée me vient. Je ne soupçonne pas encore qu'elle est née ici, sur ces rives, à quelques mètres de là où nous sommes il y a 3000 ans. J'imagine que nos morts se baignent ici. Je projette cette image sur la baie silencieuse, nos morts qui nagent là, devant nous, dans une écume invisible. Puis je m'allonge et cette image se dissipe. Quelques heures plus tard, ma mère nous propose de marcher jusqu'à la mosaïque. La mosaïque, c'est les vestiges d'un temple, le temple de Poséidon. L'endroit me subjugue. 3 mosaïques presque intactes, à ciel ouvert. La plus grande mosaïque et la mieux conservée représente une fleur encerclée par des vagues. L'herbe de la rive a recouvert la fleur. Devant les vestiges du temple, il y a une petite plage de roches affaissées, comme si elle nous invitait à aller dans l'eau. Le vent est doux et cette plage m'effraie. À ce moment-là, je me souviens qu'il y avait écrit quelque part qu'avant ce temple de Poséidon, il y avait un temple, plus ancien encore, dédié à son frère, Hadès, le dieu des enfers. Je reste un moment là, à regarder la mer. J'observe les mosaïques de près, je m'assois dans ce qui fut peut-être un bassin, je n'arrive pas à partir. Je trouve une petite pierre qui semblait avoir été sculptée par un outil jadis, mais peut-être que ce n'est que l'effet de l'érosion. J'en trouve une deuxième similaire. Sous la poussière rouge, elles sont blanches. J'ai l'impression qu'elles ont appartenu à l'édifice de ce temple du bout du monde. Je décide de les emmener avec moi comme un secret. Alors que je quitte le temple, que je m'éloigne de cette plage et reviens sur mes pas pour rejoindre ma famille, le vent gonfle dans mon dos qui vient de la mer. J'ai une pierre dans chaque main et peu à peu surgit un œil dans mon dos qui regarde le temple. Ou peut-être que c'est lui qui me regarde. Les petites pierres deviennent doucement des poids. J'ai rejoint ma famille, ma petite sœur m'attendait, elle enfile sa jupe, elle a faim, elle a hâte de partir. Le ciel est rose et il y a beaucoup de vent. Il commence à pleuvoir et je ne me sens pas bien. Alors que nous allons à la voiture, ma sœur retarde notre départ et persuade ma mère et mon beau-père d'aller au restaurant qui surplombe le site. Je relis le panneau touristique qui m'avait pourtant prévenu « Sanctuary and Death Oracle of Poseidon Tenarius ». Nous nous installons en terrasse. Je pose les 2 pierres du temple sur la nappe en papier que la serveuse gothique installe pour nous. Death Oracle. J'ai l'impression d'avoir volé ces pierres. Je me rends compte que j'ai voulu en faire un souvenir ou un horizon, mais elles ne sont pas à moi. Le temple m'obsède, j'aimerais y retourner. J'ai pris avec moi quelque chose de très ancien dont je ne connais pas l'histoire. Les pierres sont là, à côté des brochettes au porc de ma sœur et de ma grecque salade. Le vent est fort, il couvre la musique du restaurant. Quand nous finissons de dîner, l'orage éclate sous un ciel rouge ahurissant. Tout le monde prend des photos. Ma famille rejoint la voiture et je vais jusqu'au chemin qui mène au temple. Ils m'attendent, je ne peux pas y retourner. Je m'arrête à l'entrée du chemin. Je le devine au loin, le temple. À ce moment-là, j'imagine, si j'avais été seule, sous l'orage et la nuit qui tombe, seule marcher jusqu'au temple avec les 2 pierres pour les lui rendre, je ne peux pas savoir si je l'aurais fait. Je dépose les 2 pierres, l'une en face de l'autre, sur chaque bord du chemin. Ce début de chemin. J'apprends plus tard que cette péninsule était, pour les Grecs de l'Antiquité, l'entrée des enfers, la maison de Hadès. Alors que nous quittons la péninsule en voiture, il pleut sur la mer au large. Dans le ciel rouge, le coucher du soleil se mêle à l'éclair et à l'arc-en-ciel. J'ai l'impression que c'est l'éternité qui prend corps sous mes yeux. Je regarde Ténéron s'éloigner. Je pense à Pasolini qui parle d'une force du passé, celle des ruines et des églises qui traversent l'homme moderne qu'il est. Ruines dans lesquelles nous cherchons des frères qui ne sont plus. Oracle of Death. En rentrant,
je découvre que Ténéron était, pour les Grecs de l'Antiquité, la péninsule d'où les morts peuvent être aperçus. Ténéron fut le théâtre de sacrifices, de rites pendant des siècles. La Nekia est un rite durant lequel les morts nous visitent depuis les royaumes de Hadès. Mais c'est aussi l'entrée des enfers, une grotte qui ressemble à un temple, la maison de Hadès. C'est sur cette péninsule que Hercule tua Cerbère, le chien à 3 têtes de Hadès, comme le décrit Euripide. Il a accompli de nombreux travaux, et le dernier fut de passer par la bouche de Ténérus dans les salles de Hadès pour traîner vers la lumière 3 corps, et de là, il n'est jamais revenu. Poème de Rumi, Ode mystique, Divan Shams Tabrizi. Viens plus près de nous, viens plus près, ô mon ami fidèle. Renonce à l'orgueil, hâte-toi d'arriver. Viens plus près et laisse là cet attachement à toi-même. Viens plus près, afin que ne reste ni toi, ni nous. Renonce à l'orgueil et à la vanité, acquiert. Au lieu de cet orgueil, la majesté. Il a dit, « Ne suis-je pas ?» Et tu as répondu, « Oui. » Quelle est ta récompense ? Subir des épreuves. Quel est le secret de « oui » ? Il signifie « c'est moi, celui qui heurte le marteau de la porte de la pauvreté et de l'anéantissement. » Sors de l'espace sans en sortir. Où est l'espace ? Où est le seuil du non-espace ? Purifie-toi toi-même et deviens poussière, afin que de ta poussière puissent croître des fleurs. Si tu deviens fleur, dessèche-toi et brûle joyeusement, afin que par ta brûlure jaillisse la lumière. Si par ta brûlure tu te transformes en cendre, tes cendres deviendront la pierre philosophale. Vois cette pierre philosophale se trouvant dans l'invisible qui t'a fait naître à partir d'une poignée de poussière, qui, par l'écume de la mer, a créé la terre et par la fumée noire a édifié le ciel. Elle fait une bouchée de pain, le secours de la vie. Elle transmute le souffle vital en connaissance. Offre ta propre vie à cette œuvre, à ce maître. La pauvreté fait acte de générosité en donnant sa vie. Tu donnes une vie toute remplie d'épreuves, tu recevras une vie heureuse et sans limite. Je renonce aux paroles et garde le silence. C'est par lui que les paroles qui donnent la vie s'expriment le mieux. Saisis le pli de l'habit de sa grâce, car il s'enfuit tout à coup. Mais ne le tire pas comme une flèche, car il s'envolera loin de l'arc. Quelle forme trompeuse il revêt, quelle ruse il invente. Il est présent sous une forme, mais s'enfuit par la voie de l'esprit. Si tu le cherches dans le ciel, il brille dans l'eau comme la lune. Quand tu pénètres dans l'eau, il s'enfuit vers le ciel. Cherche-le en dehors de l'espace, il te fera signe dans l'espace. Quand tu le cherches dans l'espace, il s'enfuit au-delà de l'espace. Il n'est pas comme le messager rapide, il est comme l'oiseau de l'imagination. Je m'enfuirai loin de ceci et de cela, non par lassitude, mais par crainte.
que ma beauté pleine de grâce s'enfuit loin de ceci et de cela. Je suis fugitif comme le vent par amour pour la rose et non comme une fleur qui s'enfuit loin du jardin de peur de la bise matinale. Son nom s'enfuit quand il s'aperçoit de l'intention de le prononcer, de sorte que tu ne peux même pas dire « un tel va s'enfuir ». Il s'enfuit loin de toi, de sorte que si tu peins son portrait, le portrait s'envole hors du tableau, l'impression s'enfuit hors du cœur. Je suis arrivée par l'amour en un lieu que l'amour même ne connaît pas. Les choses sont arrivées à un point où l'intelligence reste ébobie. Celui qui fut des milliers de fois opprimé a échappé à l'intelligence. Quand l'intelligence est ligotée ici, dis-moi, qui la saura ? Oh mon cœur, es-tu ivre ? Que tu sois attaché à l'intelligence? Elle n'est pas autorisée à demeurer ici. Où pourrait-elle te faire demeurer? L'intelligence fournit des indices, mais l'amour répand l'esprit. Au moment où l'amour te regarde, il te fait don de l'âme. Tu aurais beau attacher ensemble des milliers d'âmes, de cœurs, d'intelligence. Si l'amour ne les accompagne pas, ils n'atteindront pas leur nom. Tu ne parviens pas jusqu'au visage de l'idole si tu n'es pas capturé par le lasso de ses tresses. Mais efforce-toi. Ce sont tes efforts qui te font mûrir. Quand il a fermé tes yeux, comme on le fait du faucon, c'est sa main même qui les rouvre. Pourtant, il te fait courir comme une perdrix, en tout lieu. Celui qui possède une couche octroyée par la miséricorde, je vénère son sommeil. Mais il ne reste jamais endormi. La gazelle se fait le médiateur dans le cœur du lion. Elle sauve ses griffes de celui-ci, des milliers d'autres gazelles. Quand l'oiseau céleste se laisse capturer par le filet du chasseur, il fait s'envoler hors de ce filet des milliers d'oiseaux. Chaque cœur qui s'est donné à Tabriz et à Shams od-Din, tel le roi, fait courir le cavalier sur l'échiquier du ciel.
traditionnellement, les peuples persans, et influencés par le zoroastrisme, célèbrent Chahol Shambhe Suri, la fête du feu, le mardi soir à la veille du dernier mercredi de l'année. La nouvelle année persane, Nowruz, elle, prend place à l'équinoxe de printemps, le 20 ou 21 mars selon les cycles lunaires. Ainsi, les gens réunissent des plus ou moins grands tas de bois, les enflamment et sautent par-dessus le feu en prononçant la phrase « Zali manasto sorchieto azman », ce qui signifie littéralement « ma couleur jaune pour toi, ta couleur rouge pour moi », c'est-à-dire je te donne ma pâleur, ma fatigue, ma maladie et je prends ta force, ta santé. D'après la tradition, les esprits des ancêtres rendent visite aux vivants les derniers jours de l'année. Et beaucoup d'enfants s'entourent de draps, rejoignant ainsi symboliquement les visites des morts. Ils courent dans les rues et tapent sur des boîtes et des casseroles et frappent aux portes pour jouer des tours aux gens. La tradition diffère selon la région du pays. À Téhéran, par exemple, les gens jettent depuis le toit de leur maison une cruche qui n'a jamais été utilisée au cours de l'année. On se débarrasse des morts qui pèsent sur nos vies. À Ispahan, on pense que si une personne connaît une situation malheureuse, elle doit faire un nœud dans un coin de textile et se tenir debout sur un chemin où elle demandera à la toute première personne qui apparaît de lui défaire ce nœud. On se débarrasse de la conviction de la malchance. À Tabriz, le mercredi matin, les membres de la famille sautent dans les sources et les ruisseaux 3 à 7 fois pour une nouvelle année sous de bons auspices. L'eau et le feu, toujours contraires, concourent maintenant à préparer la vie. Ainsi, avec l'aide symbolique des éléments, on se prépare à la réincarnation. On dit adieu à nos morts qui demeuraient tapis, perçant nos vies d'une pâleur funéraire. Je te donne mort, tu donnes vie. Renaissance. Le lac de l'oubli, c'est ce feu. Je me purifie. Je te laisse mes traces. Empreinte vitale que la vie à présent a quittée. Elles me pèsent. Je te les donne. Mange-les. Enfin, après la longue nuit noire, je renais. Le soleil.